Assalamualaikum dunsanak, baa kaba? Lai elok, lai sehat? Alhamdulillah yo. Simpanan adaik jo limbago, mamegang bungka jo piawai, bao tagak garak ka kami, bao tagak. Sejalan. Kemudian kito sambuang pulo, jikok ado jarum nan patah, usah dilatak dalam peti. Jikok ado kato nan sumbang, usah dilatak dalam hati. Latakkan sajo ka balakang kawan o. Ranahnyo batipuah baruah, hamparan sawah tapi jalan tampak di lereng pandakian. Jikok tacinto kawan isuak, lieklah kami ka Batang Gadih. Luar biasa penampilannya untuk memeriahkan acara pembukaan Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-6. Kami dari Maraki Aso, Jorong Batang Gadih. Selamat dan suksesnya Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-6 tingkat Kecamatan Batipuh tahun 2023.